Saluton, mi estas Gustavo, kaj mi estas ĉi tie por averti pri la sekva filmeto, kiu estos la komenco, kiu estas la enkonduko pri filozofio, kaj mi legos denove la libron por fari tiun resumon por enkonduki la studadon, ĉu? Ĉar estas tute necesa por tio, estas multe da enhavoj tie, kiuj estas necesaj. Do, eble la sekva filmeto estos pri tio jam, kaj eble ankaŭ tio estos eldonita ankoraŭ en ĉi monato. Do mi tute esperas ke mi kapablu fari ĝin. Mi relegos la libron, mi relegos la ĉapitron pri tio, kaj mi faros la resumon, kaj poste mi refaros la resumon por publiki ĉi tie. Do mi estas tute antaŭĝoja pri tio, do ek al tie.